Avea lenei avanoa fai lou leo e fai ma fofoga taumolimoli o le Kapeneta, ia aemaise foi le faafofoga tapuai mai a Samoa atoa uma i lenei aso, ia tatou faatea ia i le mea mo le nuu, tatou fotuai mo le lumanai, tatou sinasina mo le manuia, ia, ia mafai ona sopoutu fuafuaga uma a le tatou faigamalo, ia aua le lumanai manuia o le tausiga o itumalo uma e 51 o le tatou atunuu. Faapai atu lea ma so matou leo, o a aiga le aso, ua tapena le tatou faigamalo o le aso, ia e tatala uma aloaia ai mea sa tutupu i le tatou Tapena uma nei, saini uma nei tupe o le tatou poloketi, saini uma nei ma tupe o aoga, ina ia manino ma malamalama o outou aao e sainia. E le mafai ona fai le tatou upu i luga o upega tafailagi, e le o mea mautu mea na. A o taimi ma taeao faapenei, ia, tou te afifio mai ai i lea ua outou filifili e avea ma Taitaifono o le tatou poloketi, atoa ai foi ma Komiti filifilia o le tatou poloketi. O tatou itumalo, o a ni futia ua sola ma aso ua alu, ia aua ne i outou masalosalo i le filifiliga a le tatou faigamalo. Ua uma foi ona ou tautino atu, o le a i tua le Kapeneta i le vaaiga atoa o le tatou poloketi lenei. Aisea? Fesiligia e la outou Taitaifono i le Faamasinoga. Upu tuusasao. Ia, o le matou matau, e ese le matau a le Faamasinoga, ese foi le matou matau i faaiuga na aumai. Ae lafo le tou faatuatuaga i le filifili atu e le tatou Malo. Ae tatalo atu le tatou Kapeneta i ni mea faaletonu ma mea uma, e fesoasoani atu ina ia aua ne i toe i ai se mea tasi faaletonu o le tatou filifiliga. O se matou tautaulemau lea ma se matou tuualalo, aua ne i oti i tua se lagona. O le amataga nei ma le lumanai, o le ata e fevailiai tofa ma le faautautaga ina ia manuia le tatou itumalo atoa. Faamalulu atu foi, tulaga i futia ua sola ma aso ua alu. O a foi ni upu felafoai, paia e le itumalo, e lava na matou tala. So tino, so toto, so aano. Ia, ae tamata mou ne i toe paia lava lou tamata i lou kalima. Upu foi ma tala, ia, tala e le vaea ae lelea, leaga la e tapuai Samoa. Upu lea ma se upu, tala i lenei taeao, paia e le tatou itumalo, sagai ae laia o Aiutai. Tatou nutimea faatasi aua le taeao ma le faamoemoe. Tatou savavali i luma ma le talitonu ina ia manuia si o tatou itumalo i ona vaega eseese uma. Ia, alofa maia le Atua puipui tele lenei aso. O a taaiga ma faamoemoega, o lau lagima le tatou itumalo atoa. Sagai ae ai o tai, tatou fai mea fiafia, tatou fai mea mautinoa, ia fai mea mautu, a ia tausisi le agaga lufilufi mea lelei aua le atinaeina o tatou itumalo. Ae lafo atu, o lo o i outou aao le manuia, le lufilufi faasoa mea lelei. Lea foi matou te matau lelei, aua ne i toe i ai le mea tasi faaletonu. Agele, tautuana maua le poloketi a le itumalo. Ne i faigofie le finauina o mea nei, ina ne i sala le faautaga, tilotilo ma e vaai mamao, fuafuaga ina ia fai ma le faamaoni, fai ma le faatinoga o lea ua talia e le itumalo, e avea pea oe ma Taitaifono o le tatou poloketi. Ia tauama le lalolagi, i latou uma ua filifili e fai ma sui o le tatou Fono Faavae, ina ia manuia le tatou poloketi manuia. Ia, ia manuia tele le tatou itumalo. Ua lo outou malosi la le tino, le agaga, le mafaufau e limataitaiina ai le tatou mafutaga i lenei aso. Maua foi le soifua manuia aua le atu o le Afioga i le Sui Palemia ma le Kapeneta, ia, ma le Minisita e fitoitonu i ai le faamoemoe. O le aso lea ua tapena, o ataiga o le aso, faataunuu uma nei le sainiga o outou pepa ia ma amata aloaia ai le tatou poloketi e le gata i le tatou $2 miliona, ia le tatou poloketi o aoga, lea lava sa faatalitali se i mautu mea uma, ia ona faataunuu loa lea i le aso. Manuia le tatou taeao.